Бастакы партия Мэҥэ Хаҥаластан Саха сиринээҕи Ягода Якутия компания нэһилиэнньэттэн отон тутуутун саҕалаата. Урукку сылларга кыһын улуустарынан сылдьан тутуллар буоллаҕына, быйыл манна Дьокуускайга ыытыллар буолла. Бүгүҥҥүттэн тутан хаҕалаатыбыт, уже бу Мэҥэ Хаҥаластан кэлэн туттаран киирэн бардылар. Былырыын иллэрээ сыл мэһэк биэһин туппут буоллахпытына быйыл мэһэк бэлии тутабыт. Быйыл хас биирдии улуус отоно тус-туспа тутуллуоҕа. Инньэ гынан ханнык улуус отоно барыанньаҕа биитэр сиропка сөп түбэһэрэ быһаарыллар кыахтаныаҕа. 2017 сылга биһиги 30 тонна отон хомуйуохтаахпыт. Ол отоммут быйыл улуустарынан арахсар буолар. Тоҕо диэтэр улуус аайы отоммут араас-араас амтаннаах буолар эбит. Быйылгы куйаас сайын отон үүнүүтүгэр эмиэ охсуулаах буолла. Отон миэстэннэн арыылаан үүннэ. Холобур, куорат эргин уулаах отон быйыл мөлтөх. Онон отон хомуйааччы тута үүммүт улуустары кэрийэр. Быйылгы дьыл отон үүнүүтүгэр төһө да мөлтөх буоллар, көрдөөбүт көһүйэ көмүһү булар диэн этии манна эмиэ бэрт оруннаах буолла. Биһиги билигин сииктээх, ынчаҕай сир таһыгар сылдьабыт. Манна чугаһынан күөл баар. Оннук сиргэ быйыл иһин үүммүт диэн бэлиэтииллэр. Биһиэхэ эмиэ оттон ол тигистэ төһө да хордьон буоллар, амтаһыкка син буллубут. Саха дьонугар уулаах отон улахан суолтаны ылар. Кини састаабыгар бензойнай кислота диэн эттигэ быдан үрдүк буолан өр харайыллар диэн науканнан дакаастанан турар. Киниэхэ бу кислоталар элбэх, лимоннай кислота уонна саамай бензойнай кислота диэн элбэх. Бу бензойнай кислота отоҥҥо элбэҕэ, бу кини биһиэхэ өр хаһаанарбытыгар наадалаах. Маны сэргэ холобура 100 грамм соҕурууҥҥу фруктаҕа 35 килокалорий баар буоллаҕына, Саха сирин отонугар 48 баар. Даҕатан эттэххэ, биһиги республикабытыгар быһа холуйан сылга ортотунан 2 мөлүйүөн тонна уулаах отон үүнэр диэн учуонайдар ааҕаллар. Руслана Максимова, Максим Бурцев, Вести.